Hoy miércoles 12 de mayo en su programa Fieles en lo Poco, seguimos compartiendo el mensaje de Cristo Salvador y su palabra nos sigue acompañando. Está siempre ahí para iluminar nuestra vida, para iluminar nuestros pasos y para mostrarnos el sendero que nos va a llevar al encuentro con el Señor. Por eso, unámonos en este momento de oración para pedir al Señor que su palabra nos ilumine y nos conforte nuestro corazón. Salmo 148. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Alaben al Señor en el cielo, alaben al Señor en lo alto. Alábenlo todos sus ángeles, alábenlo todos sus ejércitos. Reyes y pueblos del orbe, príncipes y jefes del mundo, los jóvenes y también las doncellas, los viejos junto con los niños. Alaben el nombre del Señor, el único nombre sublime, su majestad sobre el cielo y la tierra. Él acrece el vigor de su pueblo, alabanza de todos sus fieles, de Israel su pueblo escogido. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Queridos amigos, bienvenidos a este espacio de reflexión. Y hoy es miércoles y aunque estamos en el mes de mayo, seguimos viviendo este tiempo de extraordinaria gracia en el año jubilar de San José. Y ahora que tenemos tanta necesidad, vamos a pedir en un instante a San José, al Padre de Jesús, que escuche nuestras súplicas. Si es la enfermedad, si es la muerte, si es la pobreza, si es cualquiera de estas pruebas que está tocando a nuestra puerta, que por su intercesión podamos mantenernos firmes con el Señor, podamos también recibir su consuelo y finalmente cumplir su voluntad. San José ruega por nosotros. Bueno, luego de contar con esta intercesión de San José, vamos a meditar con el Salmo 148 y vamos a hacer eco de esa respuesta. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. ¿De dónde se les escucha o se les hace conocida esa frase, esa oración? Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Creo que los que van a misa deben saberlo. En el santo, justamente antes de que el Padre diga las palabras de la consagración, cantamos o decimos, santo, santo, santo es el Señor Dios del universo. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Es una alabanza que nos invita a reconocer la presencia de Dios que está en todas partes, porque dice llenos, están rebosantes, el cielo y la tierra de tu gloria. ¿Qué significa esto? Precisamente la omnipresencia de Dios está en todas partes y también nos ayuda a recordar lo que dice el Apocalipsis, porque también dice San Juan, el apóstol que escribió este libro, que escuchaba a los ángeles cantando este himno, santo, santo, santo es el Señor. Ahora, en medio de todo lo que estamos viviendo, ¿cuál es la alabanza que estamos diciéndole a Dios? No le reclamemos, no es culpa de Él lo que ocurre. Pidámosle que nos dé santidad, que nos dé sabiduría y que podamos experimentar que el cielo y la tierra están llenos de su gloria.